どうも、勝手に電力2.0で始めたいと思います。今日1247回目というところで、この IDX、まさにカーボンクレジット、インドネシアカーボンクレジットっていうところが、どういうような方法で、さらにこの2回目というところで DRAM、LCAM みたいなところをですね、少し説明させてもらいたいなと思っています。で、ちょっと英語に直してるので、実際に頭文字とか合ってこないです。基本的には、インドネシア語の頭文字とか取っているので、そこはずれてきますと。Drafting drums and LCAM as part of the process carbon unit publishing ってことで、実際にこのプロセスのことなんですね。Indonesian Emission Reduction Satisfaction Mechanism で ERCM ということですね。で、Introduction で Implementation Regulations Economic Value of Carbon ということで、実際にこれどういうような法律構成になっているかということで、Presidential Regulation No.98 of 2081 concerning Economic Value of Carbon to Act NDC。実際だから NDC を達成するためにどうやってやっていくかみたいな話に構成されています。The regulation of the Ministry of Energy and Resource Mineral number 16 of 2022 concerning how to organize the economic value carbon power generation subsector electricity。まずはここは ESD。エレクトロみたいなところですね。Regulation of the Ministry of Environment and Forestry number 21 of 2022 concerning application of the economic value of carbon。こちらこういう環境省的なところ。Ministry of Environment and Forestry。これ森林省みたいなところですね。Regulation number 7 of 2023 concerning trade procedure forestry sector carbon。まさに森林のところです。POJK number 14 of 2023 carbon trading though theカーボンエクスチェンジ。まさにここはカーボンエクスチェンジってところです。OJ カーっていう金融庁みたいなところですね。で、ここでどういうことだったかというと、Decree of the Ministry of Energy and Mineral Resources number 14、MEM 2023 concerning technical approval of limits on GHG emissions from coal power plants connected to PTPLN Tercero Electronic Power Network Phase 1ってことで、ある意味石炭火力的なところですね。Coal Power Plants ってところが、まずここで出てきます。Carbon Trading, Domestic and Overseas。実はだからドメスティックプラスオーバーシーズ、海外含めですね。マーケットメカニズムでいきましょう。A、Emission Trading, GHG emissions offset, carbon trading can be done through carbon exchange and direct trading。なので、実は市場とダイレクトトレーディング、相対っていうところは両方が想定されています。で、SLN、KLHK、Information and GHG Claim。これ実際にこのトレーディングされる前に喪失っていうフェーズがあります。この喪失っていうフェーズで SPE、GLK、GRK、このメカニズムガイドラインっていうのがガイドラインができる。で、ビジネスアクターズ and GHG emission mitigation actionということで、実際に削減のアクションを起こしていって、それぞれ作っていく。その中にこの LCM だとか、DRAM とか LE っていうところが出てくると。で、実際に、じゃあ、この進め方っていうのはどういうことかと結構面白くて、SRNPPI っていうところのアカウントをまず作ってくださいねと。で、その後 DRAM です。提出してくださいね。参加してくださいね。で、バリタシなので次は審査があって、プラクサナ、ダンプマトゥアンということでやっていくと。で、LCAM があって、バリフィカスまた審査があって、これだからモニタリングだとか実施っていうところがあって、実際にそれに対して、バリフィカスもう一回審査があって、実際に SPE、GL 化っていうところができてくるということで、プロジェクトサイクルメカニズムということで、SPEI、GRK っていうところが出てきます。で、この Technical Instructions for Publishing and Use Indonesian Emission Reduction Certificate Fire Detail Needed for 21-2022 in the form of Technical Instructions Guidelines for Implementing the SPEI Scheme. Comprehensive, there are procedure for all procedure required for satisfaction. 認証の手続きですね。Transparency, 透明性。All levels of society can find out the procedure for carrying out certification and obtaining SPE GHG. Consistency, 継続性。Same treatment to all parties requesting certification and assurance of SPE GLK. Comparable, 比較できるということで。Certificate results can be compared over time between actions and between mechanisms turn in turn. なので、アップルとアップルみたいなところですかね。Alignment with national goals in accordance with the objectives of implementing climate change control and implementing NEK. ね。Introduction, technical introduction for assurance and use of reduction certificates. Indonesian emission ということで、まずはこの Climate Change Mitigation Action Requirements ということで、実際の気候変動に対しての削減活動ですね。この中で4のところ、using a measurable methodology ということで、実際にどういうような方法論が使えるのかというところがありますと。でもう一つはこの not a business as usual activity ということで、これ meet following requirements
どういうリクワイアメントが必要かってことですね。A, action is considered additional passive additionality. やっぱ additionality だよね。です。B, the mitigation action has not been implemented when DRAM was validated. 審査が必要ですよね。C, mitigation action has been implemented 5 years before DRAM was validated. 実際5年間の、インプリメンテーションが必要だと。D で、mitigation action in C can be verified after 31 December 2020. A, not because of regulation. F, existence of barriers to implementation barrier analysis. で、次はですね、using 方法論ですね。Methodology is an explanation guide for determining baselines, estimating GHG emission reduction, and how to monitor a mitigation action that ということで、実際方法論どういうのを使っていいかというと、approved by the Directorate General of PPE。実際に PPI っていうところで認められたところっていうところと、National Standardization Agency っていうことで、実際に標準化、国内の標準化の、機関っていうことでね、issued by the UNFCC。ここはまさに CDM メカニズムだとか、こういうようなところを参照してやっていくと。The technical instruction for insurance and use and reduction certificates, Indonesia emissions mitigation actions are not business as usual activities or have additionality if it meets the following requirements. A, the mitigation action has not yet run when the DRAM is validated, or has run by the specific date. Start mitigation action no more than 5 years before the validation start date. B, not implemented because of obligations resulting from Indonesian government policy. C, have implementation barriers, for example, financial or institutional barriers, which can overcome in whole and in part by having SPAU ゲール化。っていうところで、実際にやっぱりこれ結構 J クレジットなんですけど、これがあることによって投資ができていくみたいなところのハードルもいると。Illustration of criteria, additions, and appropriate ということで、実際にどういうふうになってか、この2021年、例えば、ムーライドラスリープロジェクトが実際始まってから後ですね、パングランガン、ミスヤム、タルジャリー、ダパート、ディクレイン、スバガ、エスペユ、ゲールカ。で、実際にこれがモニタリングされていくということですね。プロジェクト X、バリアス、タフンドア、ブルドア、ティガ、トラ、ブルジャラン、パタフン、ブッカン、クワジバン、マメリキ、ハンバタン。ということで、実際にこれ見てもらうと5年間、2028までですね、Certified Drafting Project ということで5年間というところができてくると。Drafting Documents, Plan Action, Mitigation で、これが DRAM というコードできますと。IDX Indonesia Stock Indonesia で、っていうところで、Explanation of the Proposed Action 実際のこのアクションどういうことかって A、Activity Title, Name of Mitigation Action アクションプロジェクトのタイトル書いていくんですね。A2、General Explanation of the Action and Technology Appliedどんなテクノロジーです。Activity status. Bring the status of activity, for example, in the forms of the prompt activity in the progress. General purpose. 目的ですね。Better in the general objective of the purpose action, for example, reducing emissions from electricity generation. Special purpose and description action. Feeling in an explanation of the proposed action brief but concise explanation aim for the maximum of 500 words explaining the specific implementation objectives and the limitation of mitigation action. For example, implementing the use of biodiesel to replace HSD. Also explain the technology or approach used. Technology も多分ですね, if possible, accompanied by diagrams so that readers can easily understand the proposed mitigation action この削減アクションというところを書いてくらなかった。A3 ということで Identifier of SPAEI scheme participants. If the proposed mitigation action involves more than one organization in titles, add a table for each organization and explain their respective role in the proposed mitigation action. For example, add site of the action manager, mitigation, etc. Also attach a cooperation agreement applicable to the proposed mitigation action. When participant is in an individual, then the column name can be adjusted accordingly. ということで、この organization, type of organization, entity や the role in action mitigation, ownership section, SPE, ゲール化。で、name of representative, position, telephone, email, website, address, sub-district, and agency, city, province, postal. この辺は個人情報、基礎情報ってところになってきます。A4、identity
of representative and contact person. The representative and contact person, the SPEI scheme participants who are authorized to create and manage mitigation action accounts in SRM, PPI, submit validation and verification reports, receive assurance of SPE GLCA, as well as performing all functions correspondence regarding the SPEI scheme. Only communications received from the contact person's email will be considered by DJPPI as official correspondence. まずはここはオーガナイゼーション。実際組織だとか、フルネーム、ポジション、セルフォン、イメール、この辺も個人情報で、実際オーガナイゼーション、組織のところを書いていく。A5。Location of mitigation action, including latitude coordinates. で、ここはまさに Dusun, Village, Kruar, で、実際サブディストリクト、Regency, Province, Postal Code, Longitude, Latitude. で、Project Duration. ということで、the duration of the project is determined or estimated by the SPEI scheme participant accordingly with the provision in the SPEI scheme. Duration start date. 実際にどのぐらいの期間どうやってやっていくかですね。Selected projection duration. 7. Contribution to GH credit buyers. Building the commitments for profit sharing or sale of SPE gear cut to parties other than SPEI scheme participants. If the additionality analysis, ここが追加性ですね。ここ結構重要なことですよね。Action start date mitigation. What are the mitigation actions obliged not to policy government obstacle implementation. この辺、obstacle をどう書いていくかですね。Further with the explanation of the obstacle implementation experienced by mitigation action. For example, obstacle related to financing, human resource capacity, etc. The 9 others. Fill in the other information deemed relevant. The existing methodology っていうところで、さっき言ったように方法論っていうのが、いろいろ application of approved methodology で3つありますよって。SPL、KLHR の Directors General of PPE、SNI、BSN で CDM、AUM です。なので実際に標準機関2つ、インドネシア的なところと世界的なグローバルな CDM というところが1つあるんですね。Select of methodology で methodology title で fill in the title of the methodology used, type of methodology used, fill in the information on the type of methodology used, namely the methodology determined by the Director General of PPE, KLHA, KBSN, and UNFCC. Methodology number, fill in the identity number and the methodology version number used ということで書くと。B2 explanation of how mitigation actions are met, criteria requirements of the methodology used, applicability, eligibility criteria methodology, implementation by SPEI scheme participants, fill in the eligibility criteria, application contained in the methodology, fill with information about how the project can meet the implementation feasibility criteria contained in the methodology, emissions reduction calculation 実際にどのぐらいのカルクレーション、計算ができる、算定ができるかということですね。削減量。Selection of methodology, filled in the explanation baseline scenario used, including the process of selecting and determining scenarios baseline used. まずベースラインというところでやっぱりやっていくと。C2, all sources of GH emissions absorption related to mitigation actions in SPEI scheme。SPEI scheme どういうような GH エミッションっていうところが関係してくるのかということですね。Emission source and uptake and GH type. Emission source and uptake, GH type. で、Emission source and uptake. で、リーケージ。だからこのベースラインをどうするか。実際アクションエミッションズをどうするか、リンケージエミッションズをどう見るか、みたいなところが出てくると。C3, estimated emission reduction from mitigation action. With estimated annual emission reduction from start date project duration, according to the calculation method in the methodology applied. Year estimated baseline emission まずベースラインがあって、estimated action emission これが実際の実績。estimated emission leakage ってどのぐらい減ったのか、estimation emission reduction これがどのぐらい減ったのか、あとはこれ漏れてる、それぞれロスみたいなところですね。estimated amount of permanency guarantee buffer. Filling with the conclusion of the result of the permanency risk analysis and estimated to the amount of the guarantee buffer of performance, especially for mitigation actions that have non-permanent risk. For example, mitigation action is a forestry sector. Environmental studies and the contributions to sustainable development ということで、mitigation actions mandatory 必須が
MDAL、UKL、UPL、どれか当たるか。Document status、MDAL、UKL、UPL、brief description about the contribution of the mitigation action、sustainability っていうところでどういうふうになっていくのか、みたいですね。で、public consultation ということで、fill with information regarding the implementation of public consultation, whether carried out in the context of preparing MDL, UKL, UPL, or carried out special. The information is written briefly and concisely, including time, participants' notes, summaries of the public consultation, and follow-up by SBEI scheme participants regarding the results of the public consultation. And date public consultation participants note from the consultation public or mitigation action follow-up. Resources ね、technology transfer, increased capacity, amount needed funding status, origin of funding structure というところで書いていくと。で、library, references, list of references used in the DRAM description, if any, attachment, あと付属ですね、appendix, organizational structure for monitoring mitigation actions, to mitigation action monitoring plan sheet, impact identification sheet, and contribution monitoring plan, sustainable development, permanency, risk analysis, specifically mitigation actions for the forestry sector or sector as are relevant. Another attachment supporting description in DRAM, DRAM repair history, version, date, information, representative attestation, responsible person, action, implementation. Attachment 1, mitigation of action monitoring sheet must be attached to DRAM. Monitoring and reporting implementation structure というところで書いている。Information about monitoring and reporting procedure. Appendix 2, or organizational structure and the implementation of mitigation action monitoring must be attached to the J1 parameter, monitor parameters. Parameter っていうのを書いていく。Description, estimated value unit, data source, measurement method and procedure, frequent or monitoring, other information. 頻度も結構重要なんですね。Parameters set at beginning, notation, description, mark, unit, data source as a estimated average annual GHG reduction. 実際の平均値っていうのも削減量出していかないといけないと。で、drafting achievement report, mitigation action. これまさに後の方ですね。実際にモニターをして achievement。実際に達成できたっていうところの削減量っていうのが LCCM。先ほどはどちらかというと申請の段階ということ、こっちはどちらかというと、その後、モニタリングが終わった後の審査のためのものです。で、Guideline for Preparing Mitigation Action Achievement Reports Action Description Usual Kegiatan Aksi Mitigasi。実際の活動の、題名ですね。実際、Isikan dengan judul kegiatan aksi mitigasi yang terdaftar di SRN PPI dan telah terhabis これ。治っていないので、この辺はちょっとざっといかさせてもらっておこうと思いますと。で、B、mitigation action implementation status っていうところで、実際次 B ですね。C が application of the emission reduction qualification methodology。で、D が implementation of GHG emission measurement and monitoring。E が mitigation action achievement ということで、実際にタフン mitigacy。これ5年間先ほどやるように書いてあったのがありますと。period and permanentいつからいつまでみたいなところのピリオドですね。Kualifikasi emisi atau peningkatan serapan GRK emisi baseline のものが emisi aksi mitigasi これ実際にあとemisi kebocoran atau linkage これ実際に漏れているよ。で claim panggulangan emisi peningkatan serapan GRK tons これ実際に削減量。Total claim panggulangan emisi GRK selama durasi kegiatan aksi mitigasi. Rata panggulangan emisi atau peningkatan 8 GRK per tahun. これ年間あたりってことですね。実際どうなっていくのかと。Pairing the calculation results from reducing emission and increasing GHG absorption in the table according to the result of the monitoring carried out. If the measurement compliance period are in more than one calendar year, separate the LCAM monitoring period so that each monitoring period is the same calendar year. Guideline G ですね。Permanency analysis, permanency 実際にどこまで続くのかみたいなところですね。
リスク、non-permanency ってことですね。quality management of GHG emission data and information。で、implementation obstacle and challenge、さっき言ったように obstacle っていうのをいかにその投資のハードルってところが出てくるのか、みたいなところですね。appendix、monitoring result of the monitored parameter の話、parameter set っていうのも出てきます。mitigation action plan documents validation process, DRAM and mitigation action achievement。これ achievement report なんですね。これプランレポートと achievement レポートで違ってくるとですね。いうところ、verification as part of the carbon unit assurance process。で、business process validation、the verification、stage validation ということで、business actors registered for getting an account users in SRN PayPay。先ほど言ったまずアカウント取りますよね。ビジネスアクターズ、prepare documents, action, plan, mitigation、DRAM 作りますよねと。validation institute and verification LVD carries out the validation process。マックス1ヶ月かかりますよということですね。で、PO registers result report validation in SRM PPE、MRE、DJT、PPI is reviewing report validation、レビューします。で、今度はステージ verification ですね。EU implements and monitor mitigation action climate change。実際にここでモニタリングが始まります。で、prepares a report mitigation action。で、LCAM っていうところの、準備をしますと、LVB、carries out the verification process。ここは6ヶ月。やっぱり実際モニタリングした量が多分いろんなデータが出てくるからでしょうね。で、PU register results report verified at SRM PPI で、実際 MRB、DJT、PPI reviews the result report verification。最終的に the Director General PPI published SPE ゲールカー and registered in SRM PPI。で、実際に登録されて SPE ゲールカーということで Trade Live。で、トレードが始まって through the carbon exchange というのが始まると。And verification is systematic, independent, and documented evaluation process carried out by the validator to ensure that the change mitigation action design document climate DRAM meets the requirements set out in the SPAEI scheme. Verification is a systematic, independent, and documented evaluation process that is carried out periodically after the climate change mitigation action takes place. やった後とですね、by to ensure the success of implementing the climate change mitigation action plan, including the amount of emission reduction it produces。そんな感じですね。実はこれからの、かなり J クレジットと似たような感じになってくるっていうのが見てみてわかるから、まずは実際のプロジェクト申請みたいなところがあって、実際にそれが審査で通っていって、それをモニタリングした後に実際にモニタリング結果を出して審査して通っていったら、それがクレジット化していく。これが SPAU が KGL 化みたいになっていくっていうのがちょっと違いなだけで、結局同じような方法、しかも方法論としては独自のものとはいえ、実は結構 UNFCC、CDM メカニズムとかも入っているので、このあたりやっぱりこの国際化グローバルの展開っていうのも今後やっぱ見据えた上での、制度設計がなされているのかな